30 banh jiem munc, mueiz dauh mungv banh jiem munc nyangc waac, nzamx FABC nyangv dongh ndaaih faanv waac dinc, yamx naaiv Fi^lipv^bin Gokv naaiv. Mueiz noiv dauh ninh nor Sangx Hu banh daic borngc doic yamx naaiv mbae. Sangx nyangc sangv maengc, sangx jiem munc nyangc baeqc youz o cai laeh, naaic doix dauh borngc juc naaiv ndorm nqumh naanc hoic maa, juc nqumh hoic, juc yangh yienx hnoi, juc maanc hoic, juc munc mangc maaih cau mai, jouc jomc njuh, duix njaah saaix nanv nyangc jauv ningc. Maaih naaiv dinc bangc kaux, kaux nqungc youc njangv, kaux niv youc hlaax, meih womx njiou setv juh, hanc gan nqaiv ningc. Youc maaih naaiv doix dauh faatv gaang saengv setv ceix daaih naaic ndeic. Youc maaih naaiv manv fangx banc, sangx njorngv nyangc nqungc ndiev munc, jiex munc laeh, mbuox naaiv naaic kuh gan oix taanv hunx nyouh ndorm mungv. Naaiv kuh gan se sienx haaix cang zuqc banh, ziouc zuqc nquaanv nquaeh nyangc sangv maengc. Se gorngv nyouh ndorm doix dauh nomh gan baav nyangc maengc couv yongv naaic, gunv njoux nyouh mungv njaah naaiv nor dongh ndaaih gornx ningh mbae. Oix zuqc mbenc zaangc weic zuqc Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc nanv daaih nyangc noic sienx dauh caax, maaih beiv mbaac noic si mbaac njamv ndiev, nanv daaih nyangc noic nangv dauh caax mun leiz, banh Giduc mun oix zuqc naaiv dangv jengv nyangc, oix zuqc mbenc nqeiz sangx nqorngv njuov nyouh cangx, zuqc Ziouv Yesu daaih nyangc noic, mbenc banh gorn nanv taux ninh yiem waac nqungx dorngh. Yesu Giduc daaih nyangc noic, ndorngx mbuic waac ndiev ziouc yiem nqungx dorngh njaaux, daaih ninh waac ndorm gorn sienx Yesu njaaux daaih, janx waac ndorm hanc sangx daaih sangx sienx, ziouc oix ginv sienx banh dangh jienv gauh nanv. Yietc torngv taux ninh yiem waac mbatc gungx njaaux, youc duqv borngz ziouc yiem waac ndamv-nqox, banh duqv gorn ziouc ceix guei yiem waac nqungx dorngh. Yesu Giduc daaih nyangc noic, ndorngx mbuic waac ndiev ziouc yiem nqungx dorngh njaaux, daaih ninh waac ndorm gorn sienx Yesu njaaux daaih, Janx waac ndorm hanc, sangx daaih sangx sen, ziouc oix ginv sen ban dangh janx gauh nanc. Yietc torngv taux ningv yaac waac mbaanx gong-njaaux, youc duqv borngz jouh yaac waac ndaamv-nqox, banh duqv gorn jouh ceix guei yaac waac nqungx dorngh. Ziouv ziouc caa bungx banh ba'youz oix daaih doic. Naaiv hnoi banh hanc duqv daaih gapv jorn yiem naaiv, orn banh doic lanv waac diqc dangh, youc haaix gauv horc dapv nyangc zanc nqeiv zanc jauv yiem jienv naaiv daaih. Naaiv se gorngv dapv joux nyangc zanc nqeiv zanc jauv, se norm zanc njorngh horc banh nqungc ndiev mueiz laanh munc. Weic zuqc joux nyangc nqeiv gorngv joux nyangc waac, se yungh maengc nyangc nyinh hopv, yungh maengc nyangc jauv. Daaih dauh naaic joux nyangc nqeiv yiem naaiv nyangc maengc, maaih dauh haaix naaic sangv nyangc maengc, youc sangv nyangc jauv. Yiem naaiv banh mangc taux gorngv taux Ziouv Yesu se guangc njaa, siou njaa mbaamh gaanx. Baac naaic Ging-Sou banh gorngv yiem Yo^han Sou 8 yuonv 12 wuov jou jienv lauh, ninh taux 20 wuov jou. 12 wuov jou ninh gorngv Yesu njaaux sorng munc naaic gorngv, yaac se guangc siou mbaamh gaanx, doix dauh lepv yaac wuov dauh da'guei maaih juv yangh njamv nyangc ga'njaa, yaac zorngx duqv guangc siou naaiv nyangc maengc. Faa^li^si munc mv gorngv, meih cangh meih gan ai jeng jienv, meih gorngv nyangc waac se meih sanx. Yesu daux maiv gunv yaac cangh yaac ai jeng jienv, yaac nyangc waac se sanx nyangc. Weic zuqc yaac beiv duqv yaac yamv doix dix daaih, youc beiv duqv yaac oix ningh taux doix dix. Nyouc ndormc maiv beiv duqv yaac nyouc ndormc yamv doix dix daaih, youc oix ningh doix dix. Nyouc ndormc eix mbaamh munc nyangc juv i, mbaamh munc nyangc juv i, camv munc yaac maiv camv doix dauh. Ndangc naaic se gorngv yaac camv munc naaic, yaac camv duqv horpc, weic zuqc maaih jeiv yaac gan camv, se njangv faaux paaih yaac daaih, youc gornx yaac dorngx yaac camv. Nyouc ndormc nyangc nqeiv njaanc jaax sanx gorngv, liepc nyangc nqeiv njaanc jaax sanx gorngv, naaic i lanv munc ai jeng jienv gorngv nyangc waac doix naaic, janx duqv nqox. Yaac cangv yaac gan ai jeng jienv, mv naaiv yaac nyangc faaux dangv paaih yaac daaih wuov dauh, youc cangh yaac ai jeng jienv. Naaiv deix naaiv maaih nyangc faaux yamv doix dix. Yesu daux nyouc ndormc maiv beiv yaac, youc maiv beiv yie nyangc faaux. Se yaac gorngv nyouc ndormc beiv duqv yaac, naaic nyouc ndormc hanc beiv duqv yie nyangc faaux. Yesu yamv baaix joux ngongh hungh nyangc biaux, nipv munc fongc horc nyaanc wuov nor mbaanh nyangc dinc, njaaux munc hanc wuov ndih naaic hanc gorngv, naaic gorngv naaic ninh ndorm waac, youc maiv naaiv doix dauh jorx nanv weic zuqc nanc nyangc cong hu maiv jangx taux. Ba'youz cai doix aqv, yiem naaiv banh fatv Ziouv Yesu gornx Faa^li^si munc, wuov ndih Ziouv Yesu njaaux nqeiv hunx sorng nqungh ndiev munc. Yesu banh beiv duqv gorngv Yesu se nqungh hungh, nanc se nqungh hungh nyangc dorn. Nanc yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic daaih sangx banh mbaamh munc, njoux Yesu se zoux nqungh hungh. Nanc yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic daaih njoux nqungh ndiev munc, hunx nqungh ndiev munc duqv njoux. Ndongc naaic banh fatv yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv, yaac se gan guangc. Se gorngv doix dauh janx bangc kaux yaac wuov dauh maaih cou yangh njiec njamv nyangc dinc. Guangc nyangc eix nqeiv mbuo gorngv taux doix lui-hungh jauv. Guangc nyangc eix nqeiv se gorngv taux sangv maengh nyangc jauv, gorngv taux zoux nqungh hungh nyangc njoux box nyangc jauv. Se gorngv doix dauh janx bangc kaux zoux eix sanx zoux nyangc waac njaaux ai, Wuov dauh se naaiv saangv nyangc maengc, gornx taux gueix nyangc maengc. Yesu se zoux nqungh hungh, naaic njaah duqv naaiv mbaamh gaanv nyei deix daaih, njiec guangc nyangc jauv daaih siou sorng nqungh ndie munc. Hunx nqungh ndie munc daaih dauh janx bangc kaux naanc, wuov dauh se naaiv taux gueix nyangc maengc. Daaih dauh maaih janx bangc kaux njoux Ziouv Yesu, wuov dauh maiv naaiv taux gueix nyangc maengc. Weic zuqc Yesu gan njiec guangc nyei naaiv mbaamh gaanv nyei deix daaih. Ndongc naaic banh mangc mbuo ndih wuov nor song hu Faa^li^si munc, naanc dix naaiv lungh laanh gorngv jamv dangx Ziouv Yesu nyangc waac. Naaiv Faa^li^si munc se naanc dix beic duqv zoux nqungh hungh, se naanc dix maaih jangx janx Ziouv Yesu oix zoux yaac deix nyangc maengc ga'njaa, deix nyangc sinx nyau ga'njaa njamh weic coiv nyangc jauv dangx deix nyangc maengc, gornx deix nyangc simx. Naanc dix maaih beic duqv zoux nyangc sanx nqeiv sanx jauv, naanc dix yangh eix njiec njamh nyangc dinc. Njiec njamh se gorngv dauh coiv nyangc jauv, gornx maanh nyangc jauv. Yiem naaiv mbaamh gaanv nyei deix munc yangh njiec dimh njiec njamh nyangc dinc se maaih beic duqv sanx nqeiv, maaih beic duqv sanx jauv. Njoux naanc dix nyangc nyauh dix mv han dauh sanx nqeiv, weic sanx nqeiv daaih siou guangc naanc dix, mbuo naanc dix maengv, honx naanc dix beic bianv njamh nyangc jauv, bianv coiv nyangc jauv, bianv maaih sang nyangc jauv, bianv hlo nyangc jauv. Naanc dix mv han dauh sanx nqeiv. Ndongc naaic Ging-Sou yangh gorngv taux wuov norm munc maiv duqv njoux, wuov norm yangh njiec njamh nyangc munc se maiv duqv njoux, weic zuqc naanc dix maiv naaiv guangc siou deix nyangc maengc. Dix saangv naaiv mbaamh gaanv nyei deix dix gunv norm itv, gunv norm jouh, gunv norm ndeic weiv, njoux naanc dix nyangc simx deix nyangc nyauh mueiz ndiev, oix njang nyangc jauv, oix hlo nyangc jauv kungx, oix hnoi naaiv laanh hoic wuov laanh kungx, dix oix hnoi munc nqorngv munc kungx, dix maiv naaiv sanx nyangc maengc, gornx saangv nyangc maengc. Se gorngv dauh dauh naaic Ziouv Yesu oix zoux yaac naaiv nyangc maengc, wuov dauh haih naaic saangv nyangc maengc, yaac gornx guangc nyangc maengc. Yesu njaaux sorng munc wuov ndiev naanc gorngv, yaac se guangc siou mbaamh gaanv. Doix dauh liepc yaac wuov dauh se guei maaih juv yangh njamh nyangc ga'njaa, yaac zorngx dix duqv guangc siou naaiv nyangc maengc. Yesu se guangc njang naaiv mbaamh gaanv nyei deix daaih, guangc dauh doix dix njamh nyangc jaav, gornx njamh nyangc jauv maiv daengh duqv hingh. Njoux njamh guangc nyei siou dauh doix naaiv din, njiec njamh nyangc jauv juv diuv nqoi juv. Naaiv banh beiv duqv gorngv Ziouv Yesu se jiez guangc. Zoux nqungh hungh daaih taux naaiv mbaamh gaanv nyei deix daaih sangx banh mbaamh munc, naaiv daaih teix banh mbaamh munc. Ndongc naaic Faa^li^si munc daaih dangx jamx naaiv nyangc waac munc naaiv njaaux sanx nqeiv. Ziouv yangh gorngv mbuo Faa^li^si munc yiem naaiv naaic gorngv, yaac gorngv mbuo nyauv ndamh weic nyauv ndamh maaih beic yaac yamh doix deix daaih. Yaac gorngv yaac gan an jeng jien nyangc jauv se yaac beic duqv naaiv yaac nyangc faaux se nqungh hungh nanc gornx yaac an jeng jien kungx. Weic zuqc nyauv ndamh maaih beic, nyauv ndamh se yamh njiec njamh nyangc dinc. Nyauv ndamh liepc nqeiv njaanc gorngv naaic i laanh munc an jeng jien gorngv nyangc waac doix naaic janx duqv nqox. Yaac gorngv mbuo nyauv ndamh yaac an jeng jien cingx naaiv yaac nyangc faaux dangx paaih yaac daaih wuov dauh youz sangh yaac an jeng jien. Ziouv Yesu ganh gorngv ndongc naaic. Weic ndongc naaic janx Ziouv Yesu nyangc munc da'yietv banh oix zuqc beic duqv gorngv Ziouv Yesu se domh jaav. Ziouv Yesu se njoux bun nyangc maengc nyangc joux, naaic se guangc nyangc joux. Naaic nyei naaiv mbaamh gaanv nyei deix daaih siou banh honx banh fatv jauv yangh. Gorngv taux guangc nyangc jauv, weic banh nqungh ndie munc soiv nyangc jauv blongc bun nyangc minv. Blongc bun nyangc minv honx banh maaih njamh maangh maaih fatv duqv sanx nqeiv. Banh maangh fatv mba'hnoi, maangh fatv dingx dauh, maangh fatv njang lauh yiem naaiv mbaamh gaanv nyei deix, maangh fatv muic hungh sangx naaiv mbaamh gaanv nyei deix, se yaac gorngv banh ba'youz sai doix sungx duqv nyaiv guai gorngv ninh ndamv mbaamh gaanv nyei deix, ninh nor nyei deix naaiv, ninh nor nqungh gamh ndie mbiuz daaih dauh jaauv daic, daaih dauh suov daic. Mbiuz banh duqv dingh sou, banh duqv sou taux wuov dauh jaauv nqungh jaauv niv nyangc joux jaengx. Se gorngv banh maiv jengx duqv sou naaic se banh nyangc maengc mbuonx mv yamh njiec njamh nyangc dinc. Banh nyangc maengc mv yamh njamh nyangc dinc, yangh njamh nyangc jauv, banh maaih beic duqv maengv sanx nqeiv nyangc jauv. Ging-Sou gorngv zoux nqungh hungh gorngv Ziouv Yesu se aav dauh. Yiem Yo^han Sou da'yietv yuonv, yiem da'yietv joux naaiv gorngv, dangx guaih gornx maaih jengx jaauv nqungh jaauv niv wuov ndih, nqeiv sungx yamc njoux. Nqeiv gorngv zoux nqungh hungh, youc dangx zoux nqungh hungh. Ga'ndaangc ndie guaih gornx wuov ndih, nqeiv gorngv zoux nqungh hungh yamc. Nqungh hungh norngh nanc jei setv muic hungh, maiv naaiv doix lov hungh, mbiuz nqungh hungh maiv norngh Yesu jaauv. Yesu oix sangh maengc nyangc gornx daaih. Naaiv se ninh hungh maengc yienx njeiz guangc daaih siou mbaamh munc. Guangc siou yaac njamh nyangc dinc ningc, njamh se maiv hingc duqv guangc. Nqungh hungh paaih aav dauh munc daaih mbuo heuc aa Yo^han. Nanc daaih sangh guangc aa jeng jien hunx nyanc maanc munc beiz youh haiv janx. Nanc si maaih jeiv ai nquangc nyangv munc, si nanc gungv sang nquangc ai jeng jien gungx. Ninh hungh nquangc si sienx njorngv, sienx nyangv njorngv. Nquangc siou njaapv mbaamh gaanx, siou nquangc gungh ndiqv munc nyanc maanc munc. Naaiv se nqungh hungh nyangv nqeiv yaac mbaamh gaanx. Nqungh hungh norng nanc jaauv mbaamh gaanx, dangh naaic mbaamh munc saax mor duqv nanc. Doix dauh mbuo saax nanc beiz nanc, se ai janx bangc kaux nanc, wuov dauh hnangv naaic sangv nyangv maengc. Yesu Giduc se guangc jienv naaiv mbaamh gaanx naaiv deix daaih, youc sangv maengc, sangv jauv, sienx nqeiv, banh muic laanh nqungh ndiqv munc bung duqv hnyouv, bung duqv simx, janx Ziouv Yesu njuov. Weic Yesu gan jaauv nqungh jaauv niv nyangc joux daaih taux guanx banh sangv maengc yamx. Doix dauh naaic Ziouv Yesu hnangv bouc duqv maengc ponx banh. Doix dauh naaic Ziouv Yesu ai joux, wuov dauh hnangv naaic za'gueix nyangv maengc. Jatv ndatc njoux Ziouv Yesu maaih naaiv doix dauh haiz bouc honx banh maengc ndaauv maengc tangh. Youc maaih naaiv doix dauh haiz beiz duqv mbuo nyangv maengc. Gungh njoux Ziouv Yesu oix dauh gungv. Se gorngv ninh hnoi banh beiz duqv njoux Ziouv Yesu, mbuo sipv janx Ziouv Yesu ai joux yaac mbuo nyangv maengc. Banh duqv diuv mblatc yonx jaax nyangv jauv, duqv diuv mblatc nqomh naanh nyangv jauv, duqv diuv mblatc nqomh daih nyangv jauv, gornx maanh nyangv buv ndiqv. Sietv daaih hnangv duqv bung nqoi daaih yamx joux nyangv ga'ndaangc, maaih naaiv doix hungh hoh nyangv jauv daaih hoic banh. Ging-Sou gorngv mbuo yaac gornx banh ba'youz o sai doix naaic gorngv, nanc daaih taux naaiv gan naaiv nyangv deix fangx, gan naaiv nyangv munc, yaac maaih sipv nanc. Ziouv Yesu daaih taux ninh nor mbaamh gaanx naaiv deix gan naaiv nyangv deix fangx, gan nanc jaauv daaih, mbaamh munc yaac maaih naaiv maanc sipv nanc. Weic Ging-Sou gorngv mbaamh munc se mueiz laanh lorngh soi, nqeix nqoiv joux nyangv nquangc aengx ningh gox. Banh mangc maaih fatv sienx nqeiv, yaac maaih mangc maaih fatv joux. Dangh naaic banh yamx soi nyangv ga'ndiev, njang maaih naaiv doix dauh haiz duqv njoux. Maaih naaiv doix dauh haiz naaiv sangv nyangv maengc, maaih naaiv doix dauh haiz naaiv za'gueix nyangv maengc. Banh ai nyangv gamh bouc njien waac gorngv, njien jatv gorngv, mueiz haangh songx damh jaengx joux nyangv sienx nqeiv juv. Dangh naaic Ging-Sou mbuo yaac gornx banh ba'youz o sai doix gorngv, dangh naaic doix dauh sipv nanc youc janx kaux nanc, wuov dauh nanc hunx naaiv geix sangx joux nqungh hungh nyangv dorn. Doix dauh sipv mbuo janx bangc kaux njoux Ziouv Yesu, wuov dauh duqv Ziouv Yesu bienv waanh daaih sangx joux nqungh hungh nyangv dorn, sangx joux nqungh hungh nyangv seix. Doix dauh janx hnangv duqv njoux, doix dauh maaih janx maiv duqv njoux. Doix dauh sipv Ziouv Yesu hnangv naaic sangv nyangv maengc, wuov dauh maaih sipv maiv naaic. Doix dauh gornx liepc Ziouv Yesu hnangv duqv za'gueix nyangv maengc, wuov dauh maaih liepc maiv naaic. Ging-Sou gorngv dangh naaic sipv nanc youc janx kaux nanc, wuov ndamv nanc hunx naaiv geix sangx nqungh hungh nyangv dorn saav juv nqox. Sipv nanc gornx janx bangc kaux nanc. Sipv Ziouv Yesu gornx janx bangc kaux njoux Ziouv Yesu. Joux nqungh hungh bienv hunx banh sangx joux nqungh hungh nyangv dorn saav nqox. Ging-Sou mbuo yaac gornx banh ba'youz o sai doix. Nanc deix sangx joux nqungh hungh nyangv dorn saav se maaih jeiv eix mbaamh munc nyangv samh deix sangx. Se eix, maaih jeiv eix mbaamh munc nyangv eix yungz. Nqungh hungh gan ai nanc deix nyangv faaux. Naaiv Ging-Sou gorngv maaih jeiv eix mbaamh munc naaiv ndiev banh janx bangc kaux njoux Ziouv Yesu, mbuo duqv sangx sangv nyangv maengc, duqv sangv yungh guaix njimv sangv daaih yiem joux nyangv ga'ndaangc, se maaih jeiv eix mbaamh munc nyangv eix yungz sangx. Youc maaih jeiv eix mbaamh munc nyangv jeiv i saengv yungh sangx. Naaiv se eix joux nqungh hungh, jaauv nqungh njapc niv nyangv joux saengv yungh sangx daaih yiem joux nyangv ga'ndaangc. Ba'youz o sai doix aac, se gorngv hnoi hnoi meih numh njuh joux nyangv waac, meih maiv duqv ai nyauv ngaengc. Meih juv goiv nyauv daaih sipv janx bangc kaux njoux Ziouv Yesu. Meih nyangv maengc gornx meih nyangv zinh horn yiem naaiv mbaamh gaanx niv deic, meih mangc maiv fatv yaac yie mangc maiv fatv. Maiv naaiv dauh dauh beiz duqv meih nyangv maengc, yaac maiv naaiv dauh beiz duqv yie nyangv maengc. Gunv nqungh hungh dangv njapc gungh njapc niv wuov dauh joux jaauv mueiz haangh sangx daaih, wuov dauh joux beiz duqv mbuo nyangv maengc gungx. Se gorngv banh jorx mbuo nyangv maengc gaux yaauc horn joux gunv deix, joux nqungh hungh hnangv ai joux gunv mbuo nyangv maengc deix, banh yangh sienx duqv sangv, banh duqv box, banh duqv nquaanv nquaih. Joux nqungh hungh baaux box horn banh, baaux baengh orn horn banh, naaiv sangv nyangv maengc, gornx za'gueix nyangv maengc. Ba'youz o sai doix aac, Ging-Sou yaac, Ging-Sou ga'njaa njaaux banh naaiv gorngv nqeiv Yesu sangv aav dauh mbaamh munc, yaac banh mbu'dorngv nanc naaic, nanc nyangv naaic box gornx sienx nqeiv borngz juv. Banh ndorm duqv fatv nanc nyangv nquangc aengx se weic juv nanc ai njangv faaux nyangv aav laanh dorn duqv daaih nyangv nquangc aengx. Yesu Giduc njang daaih banh mueiz laanh mangc fatv joux nyangv nquangc aengx, se nanc duqv nyangv nquangc aengx yaac nqungh hungh, yaac njangv faaux daaih nyangv nquangc aengx. Weic naaiv banh janx bangc kaux joux, banh zipv joux Yesu joux yiem ba'nyangh maengc, banh se sian doic duqv buoz youh duqv nqorngv gorx. Ba'nyangh maengc sian duqv njoux yiem Yesu Giduc nyei ga'njaav. Banh sian duqv nqorngv yiem nqungv hungh nyei ga'njaav. Yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic maiv naaiv doix luv hungh haiz gopc duqv siatv, jorx duqv siatv. Ga'naaiv Ging-Sou nyei waac mbuo yaac gorngv banh ba'youz sai doix gorngv dauh dauh zipv janx joux Yesu joux yiem ba'nyangh maengc. Naaiv mbaamh gaanx nitv deic maiv naaiv manv haiz gopc jorx siatv ba'nyangh maengc mbatc joux nqungv hungh nyei buv. Ba'nyangh horn ba'nyangh maengc jauv yiem joux nqungv hungh nyei ga'njaav, nqungv hungh gunv gluonc juv. Yiem naaiv mbaamh gaanx nitv deic, yiem maan nyei jauv, yiem hlo nyei jauv, yiem ndorqv aapv nyei jauv, youh maiv naaiv dauh dauh haiz gopc duqv siatv. Weic nqungv hungh gan gunv gluonc juv saangc joux nyei dorn saav. Weic naaiv Ging-Sou mbuo yaac gorngv banh ba'youz sai doix, Saadaan maan daic, hix gungv hnoi banh gungv, ai hnoi banh gungv, youh ai mitv banh gungv. Ga'dangv yiem Yo^han Sou da'10 yuonh da'10 joux ninh gorngv, ndoh saah daic gungv oix nimh, oix dai, oix mitv. Dongh naaic yietc daaih cih hunh mbaamh munc duqv sangh nyei maengc, sungx oix duqv hunh nanv dix duqv gluonc ndoic njuh nyei maengc. Ndoh saah naaiv gorngv daic se gungv oix nimh youh oix mitv, oix dai oix mitv. Naaiv se gorngv taux maanh. Maanh daic se gungv oix dai oix mitv banh nqungx ndie gungx. Maanh maiv naaiv dauh dauh maanh se dangv ga'ndaangc ndie nanv saangc faaux dai muonh nyei faaux. Nanv dangv ga'ndaangc ndie jaa munc, dauh ninh ndie nanv youh jaa munc. Weic naaiv banh fatv naaiv nqungx ndie munc gorngv jaa, gorngv waac jaax nyei waac, deix liauz deix dai nyei waac se yiem maanh nyei daaux jauv daaih. Weic zuqc nanv deix maiv naaiv sanx nqeiv, maiv naaiv haaix lienc nyei nqeiv, maiv naaiv haaix lienc nyei waac yungh deix nyei maengc. Deix nyei maengc yiem maanh daic mueiz ndie gungv jaax nyei jauv, gorngv maiv sangh nyei jauv gungv, borngz laanh nyei deix nyei nyauv gungv. Weic naaiv nanv deix njang maiv haih ai eix joux nyei waac njaaux ai. Weic zuqc ga'ndaangc ndie guaih gornx maanh dangv gornx nanv dai muonh. Nanv se sangh faaux dai muonh nyei faaux. Nanv se sangh jaa munc nyei faaux. Youh nanv se sangh mietc munc nyei faaux. Naaiv ndie nanv sung ndongc naaic, doix dauh yiem maanh nyei buoz-ndie, yiem maanh nyei jauv lorz zuqc maanh jaa seix siepv ndaaih maiv duqv ndutv. Weic zuqc maiv naaiv Ziouv Yesu njoux nanv dix, maiv naaiv nqungx hungh njoux nanv dix, nanv dix maiv ndutv ndongc. Doix dauh goiv hnyouv daaih janx Ziouv Yesu, wuov dauh hnangv duqv ndutv gungx. Ziouv Yesu gorngv yaac daaih se honh nanv dix duqv sangh nyei maengc, youh duqv gluonc ndoic njuh nyei maengc. Yesu daaih se duqv njoux nyei maengc, youh duqv gluonc ndoic njuh ba'nyangh maengc. Ba'nyangh maengc duqv goiv waanc win ndaangc ndau, hoic waanc win ndaangc lauh, duqv sangh nyei maengc yiem Yesu Giduc nyei ga'jaav. Yaac se die nqorngv ba'gi yungh nqorngv nyangh wuov dauh joux. Die ba'gi yungh nqorngv wuov dauh nyuonh weih ba'gi yungh maaih setv ganh nyei maengc. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu se ga'nangv die ba'gi yungh nqorngv wuov dauh joux. Ziouv Yesu se die ba'nyangh maengc nqorngv wuov dauh joux. Die ba'nyangh maengc nqorngv, die ba'nyangh orn nqorngv wuov dauh joux. Joux nyuonh weih banh nqungx ndie muonc soiv nyei jauv, soiv nyei njiec ndorqv dan dai hlo guaix ningv. Ndongc naaic joux naaic nyuonh daaih weic jiex njang jaa glaauv ba'nyangh soiv ndaam soiv yuonx. Joux naaic maaih setv nyei maengc daaih weic sux banh, weic maaih banh win ndaangc daaih. Doix dauh janx mbic zipv nyuonh Ziouv Yesu wuov dauh hnangv naaic joux nqungx hungh nyei domh jaav yiem naaiv nyei maengc ga'njaav. Ging-Sou mbuo yaac gorngv banh ba'youz oix taaih doix. Se gorngv ninh hnoi meih janx joux, meih zipv joux deix, meih sienx duqv sangv nyei maengc. Ninh gorngv, wuov hungh njangv faaux sienx daic paaih njaa mbaam gaanx wuov dauh ni? Yaac gorngv, yaac ai joux nqungx hungh nyei dorn nyouc ndormh weic doix diuh gorngv yaac jamv joux nqungx hungh. Se gorngv yaac maaih eix yaac nyangv faaux nyangc jiex i ai naaic, maiv duqv janx yaac. Ndongc naaic se gorngv yaac eix sienx faaux ai, maiv gunv nyouc ndormh maaih jaeng janx yaac, nyouc ndormh youh oix juv janx kaux yaac ai nyangv ndaic. Nyouc ndormh hanh beiz duqv njangv faaux yaac nyangv ga'njaav, yaac youh yaac njangv faaux nyangv ga'njaav. Yesu gan gorngv ndorh gorngv maengh, naaic se nqungx hungh, naaic yaac nqungx hungh nyangv ga'njaav. Yaac nqungx hungh nyangv ga'njaav se naaic ai nyangv gomh bouc sietv daic se eix nqungx hungh nyangv jauv ai. Ninh gorngv, yaac honh nyouc ndormh naaic za'guei nyangv maengc, za'guei maiv juv daic, maiv juv daic nyangv maengc. Naaic deix yaac nyei nyangv buv maiv naaiv dauh dauh haiz gopc duqv setv. Yaac Yo^han Sou da'10 yuonh 28 wuov joux. Yaac 27 wuov joux Ging-Sou ndongc naaiv gorngv, yaac nyangv ba'gi yungh mungv yaac nyangv singv, yaac youh beix duqv nanv dic, nanv dic youh liepc yaac nengh. Ziouv Yesu gorngv yaac nyangv ba'gi yungh mungv nomh nyei nyangv dingh, yaac youh beix duqv nanv dic, nanv dic youh liepc. Ziouv Yesu se die ba'nyangc saengv maengh nqorngv wuov dauh Ziouv. Die ba'nyangc maengh nqorngv wuov dauh Ziouv, youh aiv ba'nyangc njoux Ziouv. Doix dauh nomh Ziouv nyangc nqeiv wuov dauh youh beix duqv gorngv Ziouv se nqungh hungh zangx banh wuov dauh Ziouv, banh youh haih liepc Ziouv nqorngv wuov dauh Ziouv. Youh gengh douv yaac 28 wuov Ziouv naaiv gorngv naaiv, yaac honc nyouh ndamh naaic da'guei nyangv maengc, da'guei nyangv maengc maaih jouv daic. Nanv dic yaac nyei nyangv faqv, yaac nyei nyangv buv, yaac nyei nyangv buv, maiv naaiv dauh dauh haih gopc duqv setv. Yaac nyangv faqv jorx nanv dic yaac honc yaac. Faqv youh aiv luv guaix muic hungh. Nanv dic yaac nyei nyangv faqv nyangv buv, maiv naaiv dauh dauh haih gopc duqv setv. Yaac gorngv nyei nyangv faqv se saangv a'dauc gungv. Ziouv Yesu gorngv Ziouv nqungh hungh se a'dauc gungv. Dauh dauh janx bangc kaux Njoux Ziouv Yesu, wuov dauh se sienx janx bangc kaux Ziouv nqungh hungh. Weic zuqc Yesu gorngv Ziouv nqungh hungh se a'dauc ndorqc. Ndongc naaiv naaiv nqungh hungh se naaiv Yesu, naaiv Yesu se naaiv nqungh hungh. Nqungh hungh honc banh naaic saangv nyangc maengc gornx da'guei nyangv maengc. Yesu se aiv saangv maengc nyangc gornx, youh aiv njoux boc. Ba'nyangc maengc nangh duqv jauv yiem Ziouv Yesu Giduc nyangc ga'nqaah, yiem naaiv mbaamz gaax niv deic, maanc hoc maanc yuotc, hanc naaiv mbaamz gaax niv deic, maiv naaiv doix luv hungh haih gopc duqv setv. Weic zuqc nqungh hungh jauv banh yiem naaiv nyangc butv borngh ga'nqaah. Nanv beux ba'nyangc maengc yiem naaiv nyangc butv borngh ga'nqaah, maiv naaiv doix luv hungh haih jorx duqv setv. Yiem naaiv se gorngv yaac gorngv banh ba'youz sai doix banh duqv janx joux, banh jorx ba'nyangc maengc gaux yaac honc joux, banh jauv ba'nyangc maengc yiem Ziouv Yesu Giduc nyangc butv borngh ga'nqaah. Naaiv mbaamz gaax niv deic, maiv naaiv doix luv hungh haih gopc duqv setv. Se gorngv Ziouv nqungh hungh sic boc honc yaac gorngv banh, banh ba'youz oix sai doix sienx duqv saangv maengc nyangc boc. Naaiv se gorngv njorngv nyangc boc yiem Yesu Giduc daaih. Gengh douv youh gorngv mbuo yaac gorngv banh ba'youz oix sai doix, oix zuqc janx bangc kaux Ziouv nqungh hungh. Se gorngv dauh dauh maiv janx bangc kaux nqungh hungh, se maiv naaiv da'guei nyangv maengc ndouc. Ziouv nqungh hungh gan Ziouv Yesu gan gorngv ndorqc. Se gorngv dauh dauh siepv janx bangc kaux Ziouv, wuov dauh hnangv naaic da'guei nyangv maengc. Gengh douv youh gorngv mbuo yaac gorngv nqungh hungh paaih ninh nyangc dorn janx naaiv mbaamz gaax niv deic daaih, se wuov jeiv dingh mbaamz munc nyangc coiv, gongh oix honc mbaamz munc duqv njoux gong. Ziouv Yesu daaih tov naaiv mbaamz gaax niv deic, se maaih jeiv daaih dingh banh dauh dauh nyangc coiv. Ziouv Yesu daaih tov naaiv mbaamz gaax niv deic, se honc banh nqungh ndiev munc duqv njoux. Se gorngv dauh dauh lorh, dauh dauh beix, dauh dauh janx bangc kaux Njoux Ziouv Yesu, wuov dauh duqv diuv mbatc maanc nyangc yunc, diuv mbatc ba'nyangc yunc jaax, diuv mbatc coiv nyangc yunc jaax, duqv bung nqoi daaih duqv yiem Ziouv nqungh hungh nyangc ga'nqaah, duqv Ziouv nyangc jaax biux sanx ba'nyangc maengc, gunv die ba'nyangc maengc, honc banh duqv nqorngv yiem Ziouv nqungh hungh nyangc ga'nqaah, banh maaih jouh aix coiv nyangc nouc, maaih jouh aix maanc nyangc nouc, banh duqv bung nqoi daaih duqv naaiv nquaanv nquaeh orn lorh, youh duqv saangv nyangc maengc. Gengh douv gorngv dauh dauh janx kaux Ziouv nqungh hungh nyangc dorn, wuov dauh maaih jouh dingh coiv. Dauh dauh maaih janx kaux Ziouv nqungh hungh nyangc dorn naaic, nqungh hungh sungv dingh wuov dauh nyangc coiv gox. Laaix naanc maaih janx kaux nqungh hungh nyangc aav lanc dorn. Nqungh hungh nyangc dorn se Njoux Ziouv Yesu. Se gorngv dauh dauh janx siepv nyuonh Ziouv Yesu, nqungh hungh maiv dingh ba'nyangc coiv. Weic naaic Yesu daaih wuov jeiv njang jaa glaauv ba'nyangc coiv, honc banh njoux banh maaih banh fih ndaangc daaih yiem Ziouv nqungh hungh nyangc ndangv jaengc ga'ndaangc, banh maiv naaiv coiv. Yesu nyangv buv saam ndaau zatv nangh ba'nyangc coiv, njoux banh maiv naaiv coiv. Banh maiv naaiv coiv, banh njang jaa sou yiem Ziouv nqungh hungh ga'ndaangc, nqungh hungh njang maiv dingh ba'nyangc coiv. Naaiv hnoi banh nyangc ziangh hoc yungh mba'naaiv nqox, glorx banh mueiz dauh bung janx njaa naaiv daic mbae. P.O. Box 28, Muangh, Chiang Mai, 50000, Thailand.